Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj nej rov qab los saib tus phooj ywg Yeej Lauj tus nyuj dua. Phooj ywg Yeej Lauj tus nyuj no kuv twb thaij tso rau kuv tshooj YouTube ib zaug lawm, tiam sis mas kuv kuj yuav rov qab muab thaij rau peb saib dua ib zaug ntxiv na. Thaum ntawd tus nyuj kuj tseem tsis tau rog thiab, wb kuj tsis tau muab tso nrau ib zaug thiab. Wb kuj, dhau ntawd los wb kuj muab tso nrau li ob zaug lawm. Nyob rau khiaj Xam Mej Noom Pias no lawv kuj pom nrau lawm thiab. Tam sim no tus phooj ywg Yeej Lauj no nws kuj muaj ob peb tug nyuj lawm, nws kuj pub tsis tau lawm, nws kuj xav hais tias yog tias leej twg ho nyiam tus no no los nws yuav tso tus no thiab. Tus nyuj no tej zaum yuav yog nyuj muaj hnub nyoog tsawg lawm, yuav pw thaj tsam li ntawm 7 xyoo 9 xyoo no lawm tus nyuj no. Tus nyuj no yuav sab Doos Hais los yom? Yuav sab nram Doos Hais ntawd los na. Coj los nrau pem no, tso nrau ob zaug lawm, kuj puav leej nrau raug thiab chob tag nrho. Yog hais tias phooj ywg leej twg ho nyiam no los ho sau ntawv wb mam li xa cov clip uas nws nrau rau saib los yeej tau no. Coj nej sawv daws mus saib seb tus nyuj nws ho tej yim kub yim ntxov tej rau tes rau taw tej qab plab tej ho zoo li cas. Coj nej mus saib seb zoo li cas yom. Lub yim nyob ntawm pob pliaj no kuj nyob li peb sawv daws pom no na, nyob li thaj tsam li 2 nti ntawm pob pliaj no los ho ib hauv qab hauv zog no zog. Ho nws lub yim hlua tswb kuj nyob rov tom taub hau zog me me ais no na. Cov plaub caj dab sib tshuam kuj nyob pem toj zog ntawm cov hlua qhov uas kawg ntawm no. Tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj laus nrau muaj pab xov kas tsawv los na. Ib ntus ntawm ib kuj tsis laib tso nrau kiag tiam sis mas tsis paub tus nyuj nrau cas tiam sis los rau ib ntus no wb kuj tau tso nrau ob zaug peb zaug ntawd. Tus nyuj kuj tseem nyiam nrau tas zog li. Ho hais txog lub yim ntawm qab ntsov kuj nyob thaj tsam li 1 dos ntawm lub qab ntsov kiag ntawm no na. Ntsia rau hauv qab plab zoo li no, qab plab zoo li no na, rau tes yav tes yav taw kuj zoo zoo nkauj li no. Li no na, tej yav tes yav taw. Saib ntawm pob tw mus ces tus nyuj zoo li no. Tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj loj siab ntshua, kub too tsawv tsawv. Peb tso nrau zaum kawg nkaus no kuj tseem raug ntawm nws lub qaum pob ntseg sab no, sab uas peb pom ntawm no tseem raug mob na ze no na. Hnub ib lawv tus nyuj Txiaj Xab Lauj nyob Npab Xob tus nyuj kuj nrau raug tus no me ntsis me ntsis ntawm qab pov kub li no. Tiam sis tus no kuj tsis tau ntshai li thiab na. Tus no kuj tseem nrau raug lawm tus li ob peb kub thiab, kuj ua rau lawv tus xoom xais tus no lawv tus kuj khiav lawm thiab. Yog hais tias phooj ywg leej twg ho nyiam no los ho hu xov tooj tuaj rau wb yom. Kab hais tias tus nyuj no coob coob tug lawm, tu los tsis tshua lob cov nyuj thiab, ces kuj yuav muag tus nqi pheej pheej yig xwb na. Wb yuav muab rub mev rau nej sawv daws saib seb tus nyuj ho luaj li cas. Tus nyuj no qhov loj ntawm lub qab ntsov yog 1 mev 70, muaj li thaj tsam tsawg cheej ib yam, 9 cheej yom. Ho hais txog qhov ntawm ntev, ntev rub kiag puag pem lub qab ntsov pem no los ces yog 1 mev 97 na, ti kiag ntawm tus kav ko tw ntawm no li no. 1 mev 97. 97 yom. Nws tus kub ne ntev li cas lawm? 34 xees. Tus kub 34 xees. Hnub ib tsob nrau kuj raug li no na, raug sab kawg tiam sis yawg kuj nrau raug lawm li peb plaub kub thiab, lawv tus kuj xoom xaim yog lawv tus kuj swb lawm thiab na. Peb tsob nrau nyob ntawm Nab Qhab ntawd, faiv ntaj mus ua plig, kuj kom peb coj mus tso nrau. Puas yog 1 mev, puas yog 36 yom? 38 xees yom tus kub yom? Tus nyuj no yog ib tug phawj nyuj uas lawv tso tshav tso maum nyob pem tshav twb laus laus tsawv nyuj twb loj loj lawm, lawv mam coj los tu na. Ces tus nyuj kuj tsis tau nrau npaum li cas thiab, tiam sis tus phooj ywg no coj los tu nyob rau ntawm no kuj tau tso nrau me ntsis me ntsis lawm thiab kuj nrau raug thiab. Tus nyuj kuj yeej nyiam nrau, nrau kuj thev kawg thiab na. Yog hais tias phooj ywg leej twg ho nyiam tus nyuj no, xav coj tus nyuj no coj mus tu tso sib nraus no los ho hu tuaj rau tus phooj ywg no na, tus xov tooj yog 030 2, ces 4 lub 0 6 7 ntawm kawg na. Leej twg ho nyiam tus nyuj no los ho hu tuaj. Tus hais txog ntawm tus nqi tej zaum tsis kim na, luag tej zaum lawv yuav hais kim kim tiam sis tus no tej zaum yuav tsis kim npaum cas, vim hais tias cov coob tug lawm, ces tu tsis lob cov nyuj, cov nyuj noj loj dua qhov yus yuav ua tau thiab ces thiaj li xav tso xwb. Ho txog qhov nyiam kuj tseem nyiam kawg li, vim tias tus nyuj kuj nyiam nrau thiab yeej txawj thiab. Los tus no nws kuj los nyob rau ntawm no kuj tau nrau tib cov nyuj hav heev, nyuj tsiv tsiv nrau zoo zoo xwb na, tiam sis kuj yeej muaj yeej tag nrho li thiab. Yog tias leej twg nyiam no los sib tham, yeej tsis dhau thaj tsam ntawm 20 lab ntawd thiab xwb, yeej yuav tsum laib lawm. Leej twg nyiam no los ho hu xov tooj tuaj rau tus phooj ywg no tham na.